Leli linqama nalabalitfolayo kanjani sisi? Ake ngizwe. 14. Lendlela inganani leyisekuphileni bazalwane. Incane labayitholayo bayazimpintsha. Ayi angiphinde. Labayitholayo bayazimpintsha. Kubo bonke uNkulunkulu langakufuni uyazimpintsha noma inyama ikufuna noma inyama ingafuni kulawuleka kodwa uyazimpintsha ngoba utimpintshela kungena esangweni lencane. Haleluya! Awuhambi lapha sinoma kanjani, awuhambi lapha ulahla igama lenkosi malibongwe, kodwa uyatimpintsha uyatinqoma. Amen makholwa. Amen makholwa. Uyekela lezi izinto zinzima, uyekela izinto zingavumi ukuthi uyekele igama lenkosi malibongwe kodwa ngenxa yelivangeli noma ngenxa yale ndlela utimpintshe. Kodwa labangenendaba mfundisi no nokuthi banendaba nje ukuthi ngiyakholwa ayibonga inkosi benza sinoma kanjani ligama lenkosi malibongwe kuthiwa bemelwe indlela lebanti akunikhona bazalwane leyo biyisa umuntu ebhujisweni fana laba kulena ngoba incane nalaba itholayo bambalwa angiphinde lalaba itholayo bambalwa bancane kakhulu laba itholayo bambalwa. Bafundisi bathi kunganihluphi ubona abantu mayibonga inkosi noma nikhonza nabo kodwa ubone ukuthi kuze kuyimisela futhi kuze kwenza noma ngabe yini nikwazi ukuthi kufanele nithole kulabambalwa. Kugcwaliseka leli gama lelithi akusibo bonke abathi Nkosi, Nkosi labayawubona umbuso kaNkulunkulu, kodwa kuthiwa ngilabo labenza intando kaNkulunkulu. Akusibo labahlabelele kahle, akusibo labashumayele kahle, akusibo, kodwa bonke labenza intando. Uma uyajola nje mntwana wasekhaya, athi ngingasikwazi. Ayibongozi. Uma uyajola, khohlwa ngelizulu, khohlwa nya. Fekele emhlabathini. Awu amen. Abekho abantu abahlupheka kakhulu njengabalandeli. Nikhona bazalwane. Balandeli bayahlupheka. Balandeli number one bayigibelela iy'moto bahambe bayobukela ibhola igama lenkosi malibonga balandeli bayithengela iy'mpahla zona ley'mpahla zidurile lezi zebhola lezi zethimu yabo igama lenkosi malibongwe egedeni bavula bazalwane ngemali amen bazalwane kwesibili noma kwesine aleluya nikhona bazalwane sebalaphakathi ligama lenkosi maloko bayithengela nekudla awu amen kwesihlanu baphinde bamemeze kuze kushe manzi kodwa abadlali number 1 baholelwa number 2 bathwalwa awu amen bayiswe egrawundini. Haleluya. Badla kahle. Number 3 badla kahle. Nikhona bazalwane. Haleluya. Number 4 banebonus. Umlandeli. Uma ungumlandeli Uyalahleka. ebandleni uyalahleka. Balandeli balahlekelwa ayibonga inkosi. Angikwazi ukwenza. Wathi wena, awu amen. Alithi iBhayibheli lithe zihlole wena. Ukukundlela. Awu amen, yesu bantu bazalwane. Awu amen makholwa. Amen. Amen makholwa. Amen. Amen makholwa. Amen. Bantu labasha kulamalanga mfundisi baqedwe, awu amen, ikhona bazalwane, baqedwe umjolo, baqedwe tshwala, awu amen, baqedwe ligwayi, awu amen. Hey madoda, hayi nkosi yami, ngaze ungathi ungaze kungefiki lakithi ababhemi, sebabhema lona sikilini labasikati babheme uthi ha emadoda ubona ukukhipha ngemakhala ushimela umangale nje madoda, haleluya, nako sokuyatayelisha. Awu amen makholo. Amen Nkosi yami, kumnanzi kubona le nto leyo, ligama lenkosi makholo, kuyezwakala ni bazalwane. Awu amen, haleluya, nikhona ni bazalwane. Ayi amen makholwa. Ziphelile, baphelile abantu abasha, baqedwe izidakamizwa. Futhi kaloku izidakamizwa kuyazakhela amaphehla. Ayi uyathanda, uyathanda, kuyazakhela amaphehla. Khona indlela bangeke basasivuka njengabo. Awu amen, nikhona bazalwane. Sokwaba namakhehla ayashuka. Oh amen makholwa, amen makholwa, amen makholwa, haleluya. Lokunye ke athi angilibhemi ligwayi, usho unemanga, usho unemanga, uyalidla lisobholana mana udla inyama kodwa lisobho uyalidla. Wadayisa ligwayi, kusho ukuthi nawe uyalidla, nawe uphakathi. Haleluya, amen bo. Haleluya nga, awu amen, nisekhona bazalwane? Haleluya, nawe uphakathi, ubalwa kanye nabo, udakisa abantu. Lithi lebhayibheli lami, maye kuloyo lodakisa abantu babo. Hayi amen, akabesabakho kodwa kunenzaba vele. Angisebenzeli amen mina, ngisebenzela lokhu lengibizelwe kona, ngaphinde ningibide. Haleluya, makabongwe Jesu, ngoba mina ngiyakhuluma ligama lenkosi malongwe, kuyavakala mfundisi. Haleluya, uma ungibizile wathi angizela usuku uthi angizokhuluma, ngikhuluma konke bafundisi bami. Kuyavakala bazalwane? Kude, kude, ngiyaphinda, kude, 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 kude. Loya ezulwini adayisa idakamizwa kude. Right, imali uzoyithola vele. Awu amen, nikhona bazalwane? Izinto zakho uzenze zaba nemali ngezakhe kodwa. Unemanga uthi wena uphumile kuSathane, unemanga, nidla naye. Sathane uqeda abantu ngawe, wena uthola imali, uyakholeka. Athi ngothandaza egameni lenkosi ngihambe ngumzelo ayinendaba ke kodwa. Haleluya, ngahle mani. Hey, uyabona ke mfundisi, uphinde wenza into lenhle ukuthi ungasho ukuthi ngizofundisa ngani. Ngaba ngathi mfundisi ngizofundisa ngani, ngathi hayi, kodwa uNkulunkulu. Awu amen, ungangivimbike, kodwa uNkulunkulu. Haleluya. Mangikhula mina, bantu bebaqeda, bantu bekula la ewonjani ngetshwala. Mangikhula, nikhona bazalwane banangiwala. Glory to God. La ewonjani la kwakuyiseyibhotini ngilapha bakuphela abantu khona. Nikhona bazalwane? Awu amen. Le ngakithi le ngishilo ngathi bantu baqedwe insangu, ngathi le ithi le awuyizwa wena. Ngike ngaya le, awu amen, ayi mina ngihamba kushumayela, ngake ngalala lapha kuthiwa kusensangwini khona, eligama lenkosi malibongwe wo. Glory to God. Kuyafakana bazalwane. Sihlangu. Anginazi ke nina noma nani seniqalile. Hey, la ngakithi madoda iphuma left and right madoda. Hey, bayadayisa abantu. Awu amen, nikhona bazalwane. Iyaphuma madoda. Haleluya. Ngenza nje labanye banethwa endleleni lokhuluma banethelwa ukuthi i-truck yeza. Ngoba sebanama-truck abo. Isikhathi sayo. Khuluma iqiniso. Haleluya. Ayibonge Inkosi. Ngaya. Ngaya lapha kuthiwa phezulu amehlo khona. Le Mashobeni South ligama lenkosi ngabona. Befakala bazalwane. Wathi lo munye umfana wakaNgwenya wathi kimi, hayi mfundisi, livangeli lakho lona mani ngaye ngiyalithatha. Eyi mane ngiyalibona ivangeli lakho ufuna ngilungise kahle. Awu amen. Haleluya, ngilungisana. Uthi eyi anginamsebenzi manje. Kube nemisebenzi ngangiyosebenza. Ngiyekele lele ngikwenzayo. Ikwenzani ma? Haleluya. Hey, ngiyalima mfundisi. Awu amen, ikhona bazalwane. Wehlulwa nguloko. Awu amen. Uyabona bazalwane? Ngiyathandaza futhi Nkosi ngisiphe noma ngingahlupheka kanjani. Kona ihlupheka lenkosi ibuye kukhona. Awu amen, ngiyazwakala bazalwane. Amen. Ngiyakutshela mntafanelini. Kwathi izinto ziqinwa ibibha. Awu amen, ikona bazalwane. Kodwa noma kunjalo Nkosi mangiside ngadukeli lapho. Ngoba ngadukela lapho kuvunzula lapho bazalwane. Likhona isonto labo bathi lizulu labo kude. Sekuyashiyana ukuthi wadibana nesonto noma wadibana nezulu. Amen. Uzulahlekelwe ivangeli. Awu amen, likhona bazalwane. Kanti ngalela langa lalingakangilahlekeli kodwa ke awu senethemba uNkulunkulu. Ligama lenkosi malibonga. Yevakala bazalwane. Lapha ngithe faka umuno khona sale sothandaza egameni lenkosi. Ngithe Luka 13 verse 24. Lapha kuthiwa bazalwane labahlabelele labashumayele awu amen bayobuza bathi Nkosi haleluya singeni njani thina athi dedani anginazi nihlabelele nashumayela but akusingazani thina niphilise labagulayo nabona imimangaliso kodwa thina nani besingasazi. Awu amen. Konke bekwentela nje igama lami kuthi ngoba sowubize igama lami, hhayi ngoba satana thina. Amen. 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 Funda-ke. Phikelelani ukungena ngemnyango lomncane. Phikelelani emnyangweni lomncane kuyaphikelelwa ngoba into yokuphikelela yinto loyifostayo ayisiyo into elula kodwa uyaphikelela sowuzwa kwangathi sowukhathele sowuzwa kwangathi amandla aphelile kodwa phikelela. Phikelele ungenamali. Phikelele baba. Awu amen. Phikelele ungenamali. Ungenamali. Ushayekile. Awu amen ubonani bazalwane. Kodwa wenzeni wena? Phikelele. Awu amen. Yeah. Yeah, mkhulu. So usonywa indoda lesigwili ngokuthi wena unayo imali. Haleluya. Ungangeniswa imali eluthandweni. Kuze uthando lwemali. Thanda umuntu ngoba umthanda, hhayi ngoba uthanda imali. Ungathanda imali uzoba nenkinga ngoba mhlazana kuphela imali kusho ukuthi sekude luthando. Makabongwe Jesu. Kuyezwakala bazalwane, kunjengokuthi uthanda umuntu ngoba umthanda, haleluya, kungathi unefiga noma unemahips, ligama lenkosazana phela, kwaphela ifiga, kwaphela emahips, kusho ukuthi kuhle uthanda. Ameni. Ameni. Yenzeka bazalwane ukuthi umthando umuntu unefika kuhle lokho, haleluya, bathi labo make bangabeleka, awu amen. Yalahleka ishape, yalahleka ifika. Glory to God. Nisekhona yini bazalwane? Angikhulumi ke udibane nebhadi yokuthi ahlinzwe nokuhlinzwa ngoba ngeke abophe, ngeke enze lutho, yovele nje ayekele. Awu amen. Konke kuyekele. Glory to God. Awu amen. Kodwa into lofanele yenzeke, ngithande ngoba wangithanda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ukwazi wena nothanda emahisi ukuthi kufanele lo mkakho ahlale aright mayibonga inkosi ngoba emahisi angonda umuntu. Hey dinginga. Ikhwama. Glory to God. Kuyezwakala yini bazalwane? Awu amen makholo. Kuyezwakala yini? Haleluya. Hlale umphethe kahle aqine ngeligama lenkosi malibonga kwaba right. Haleluya. Kuyezwakala kodwa makholo. Phikelela kungena ngesango lelincane. Funda. Ngobe banyenti bantfu labatawetama kungena ngawo, kodvwa bayakwehluleka. Baningi bayazama kodwa batakwehluleka. Wathanda live, wathanda live, wathanda kakhulu imali, utakwehluleka. Ngichazile mina, ngachaza kancane mina. Awu amen. Ngathi imali impendulo yabo, kodwa kuyithanda impande yabo konke futhi lokubi. Nikhona yini bazalwane? Kuyevakala yini makhona? Ngoba awu amen bazalwane, uma uyithanda yokwenzisa lento lengafanele ungabulala umuntu. Bafundisi labanye bathwele mfundisi, haleluya, la ngaphandle banenake bathi sandawana, ngikwazi nami ngizwa nje kuthiwa sandawane sandawane. Lo munye ungikhombisa la kuma-social network. Nikhona ni bazalwane? Uthi wo yemfundisi lezi abantu sandawane nabo ngikwazi ukufisha, ayibonge igama lenkosi, ungakanyana kuthiwa ngikho ke lolo gila imali komake bakhahlele, bangathandazi ngokukhahleleka. Glory to God. Sandawane soba nawe kho. Awu amen, nikhona ni bazalwane?